Доьзалхо ца хуьлуш, иштта дона, вуша бахко доӀа де шен бах. Дала доьзалхо лойла хьуна. Доьзалхо мел воцчунна Дала доьзалхо лойла. ЧӀогӀа хаза къамел ду-кх Дала дийцина шен Къуръан чохь. «وكفلها زكريا», олу Дала. Закария пайхамара Марьяме хьош хилла. Цунна оьшург латтадеш, и йолчу воьдуш. Марьяма даимна шен Ӏибадат деш йолчу вий, оцу чохь шен Ӏибадат деш Ӏаш хилла. Цунна езарг тӀеяхьаш, цунна оьшург деш лелаш Закария пайхамар хилла. ЛадогӀалахь. «كلما دخل عليها زكريا», бах Дала Къуръан чохь. Закария пайхамар варий, и Марьям йолчу массо а воьду, «وجد عندها رزقا», бах. Оцу чохь дона стом карабо цунна бах, яам карайо цунна бах. «كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا», бах. Оцу Марьям йолчу Закария пайхамар чу массо а воьду, оцу Марьяман уллехьа стом карабеш хилла цунна. БӀаьсте чу вахча, Ӏан тӀехь бен ца болуш болу стом бац, и каруш хилла цунна. Ӏан тӀехь и чу вахча, бӀаьсте бен ца болуш болу стом бац, и Ӏан тӀехь каруш хилла цунна. Аллаху акбар! Олий цу бела. Ткъа оцу меттехь Закария вац цо олу. قال, тӀаккха Закария пайхамарс элира бах, хӀун элира: «يا مريم, хӀей Марьям», элира цо. «أنى لك هذا?» ХӀара мичара баьлла хьуна хӀара стом? قالت, Марьяма олу: «هو من عند الله», олу. Дала ло-кх шена олу. Мичара баьлларг бохург хӀун ду? Дала ло-кх шена аьлла. قالت: «هو من عند الله», олу цо. Юха олу Марьяма: «إن الله يرزق من يشاء بغير حساب». Дала шена луучунна цхьа а чот ца еш рицкъ ма ло боху Дала. Аллаху акбар! Олий цу бела. Закария пайхамар вац цунна и хьал гича, шен хан йоцучу хенахь цо стом луш хилча, делахь доьзалхо хила хан ма яцара шен. Делахь Дала лур вацара техьа шена аьлла, оцу меттехь дагадогӀу цунна, цо хӀун олу хаьий? «هنالك دعا زكريا ربه». Оцу меттехь дона Закарияс дона Деле доӀа до. ХӀун олу цо? «قال هب لي من لدنك ذرية طيبة», веза хилла волу Дела, лохьа шена, дика доьзалхо лохьа шена, олу цо. Юха олу цо: «إنك سميع الدعاء», аса дуьйцург хезаш ма вара хьо, доӀан жоп луш ма вара хьо, баккъала а дона, лахьара ахь шена доьзалхо, олу цо. Ма витахь ша цхьалха, олу цо. «فنادته الملائكة», маликаш мохь туьйхира цуьнга. «وهو قائم يصلي في المحراب», и ламазехь лаьтташ волуш, уже ламазехь шен Деле доьхуш, Деле хьасталуш хилла иза. Оцу меттехь «فنادته الملائكة», маликаш мохь туьйхира цуьнга. «Ва Закария!» аьлла, мохь туьйхира цара цуьнга. ХӀун аьлла? «أن الله يبشرك». Дала кхаъ боккху хьоьга, элира. ХӀун кхаъ бо? «بيحيى» бохуш волу доьзалхо, боьрша доьзалхо, Яхьъя бохуш волу кӀант ву оха хьуна луш аьлла, кхаъ баьккхира. Аллаху акбар! Юха олу хаьий цо? «قال رب أنى يكون لي غلام». Везан Дела, шена доьзалхо муха хир ву? «وقد بلغني الكبر», ма воккха хилла ша, ма къена ву ша, «وامرأتي عاقر», шен зуда ма яц берах хуьлуш. Вообще берах хуьлуш яц шен зуда, шега воккхал кхетча, представьте, Деле доьхуш вуй, ну, Дала кхаъ баьккхича, вообще вехна кхиза кхетайо, везан Дела, муха хир ву шена аьлла. И доьзалхо шен муха хир ву, ша воккха ву, шен зуда берах хуьлуш яц. Хьажалахь, Дала олу. Шен луъург доккху Дала. قال, тӀаккха Дала элира: «كذلك الله يفعل ما يشاء». Шена луъург доккху хьан Дала, са ма гатде, элира. Аллаху акбар! ТӀаккха хӀун до хаьий цо? Къанвелла иза доьзалхо ца хуьлуш. Кхаъ баьккхина цунна Дала. ТӀаккха и кхаъ бац, цхьа билгало еза цунна, чӀогӀа сихвелла билгало еза цунна, дог дац. И са ца туьйсу цунна, цхьа билгало еза цунна. Цо олу хаьий Деле: «قال رب اجعل لي آية», везан Дела, цхьа билгало лохьа шена, оцу кхаъ дона, юьхьӀаьржа и еза цунна, цхьа билгало лохьа шена. ТӀаккха Дала олу, цо аьлларг до Дала. Дала бах: «آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا». Билгало ю хьуна, кхаа дийнахь къамел ца далуш, коьртан ишарца бен къамел ца далуш, кхаа дийнахь лелар ву хьо, олу цо. И билгало ю хьуна, олу цо. Ойла цу белхан. Къанвелла ву иза, зуда доьзалхочух хуьлуш а яц цунна. Оцу меттехь дона, иштта хьал долуш я. Закария-пайхамарца Делан къинхетамах дог диллиний? Делан ца диллина. А Дала хӀун боху вайга? «ولا تقنطوا من رحمة الله», боху Дала. Ма диллийша, боху, Делан къинхетамах дог. والحمد لله رب العالمين. Дала декъал дойла вай.